Maya poros labod Kapampangan. Kanan may pasubo ko. Karimla. Baik samla, burikan dinan maya poras, in kana akong pangunakan, Lailani Navarro. Dakla salamat kay tan chat niyang misa na biyangin ni LA. Pakatandanan mo, tune dayang Kapampangan ning daragos ka rin kay kang uyat. Nyay mo kakaling mo ning kay kang Kapampangan, Kanay mo kung ngapsan bang kanita, masasanay ka kay mga Pampangan, Iting kay katamong kaduwandalan at 38 paman yubok. Linwal kong bistaman marimlaw, ling buri ko lang pakit din ng sulumi kay ning rap para kay ning Pasko. Pagumpisan ko na, binang marimla kay nilwal. Mumunan dili, manong talunan. Talunan, tagalugan niya yan. Panikin daran dumanin ka rin sasabong Aro, ining tutuki, talyan Tagalog. Kumbaga Tagalog yan Ining tutuki, manong atin. Atin ini ara kano. Ingatin, tagalugan niya, atin yung katulid na mas manayunin kay Kapampangan. Mo kung binati niyang kay baitan ko, anak ko, binati, tagalugan niya naman yan. Inintutuki, linwal niya ka rin poster tamon niyang December 2021 nga manong katulong. Medyo controversial yung bagya, uling isasabihan kong katulid na kay Kapampangan, bala mo masyadong magagamit. Kalalangoy kayong binang malalam, anak lalangoy. Tagalugan niya naman yan. Manganta na ba kung ating kasalo, anak kasalo, tagalugan niya yan. Ating taulin din bigluksayan taganan yung mete yung asawa na anak bigluksa tagalugan niya yan. Deta na mo, patsya Kapampangan tamo, di pa nga Pampangan tamo. Din kaya katamo nga anak, din kaya katamo nga po. Tala pa nagalugan, pagapampanganan tala. Nakala salamat, Luid, tamongan.